Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Шӑпах пирӗн паллӑ, сумлӑ уяв умӗн, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн эпир хамӑр студие Афган вӑрҫин паттӑрне, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Геннадий Петрович Матеева чӗнестерӗмӗр. Геннадий Петрович, сывлӑх сунатӑп. Эргун. Геннадий Петрович вӑл ҫавӑн пекех Афган вӑрҫин инваличӗсен пӗрлӗхӗн пирӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи те пулать. Геннадий Петрович, сирӗн шутпа вот мӗнле вӑл хальхи Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫин сӑн-сӑпачӗ? Пирӗншӗн чӑваш ачисем хӑйӗн сӑн-сӑпатне мӗнле кӑтартаҫҫӗ? Питӗ вӑл паллӑ ӗнтӗ, ӑҫта служить туман, пур ҫӗрте те чӑвашсен тупсан паллӑ япала вӑл чӑвашсем. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем? Уйрӑлса тӑраҫҫӗ итлеме пӗлни, ӗҫти хӑй ӗҫне, хӑй шаннӑ ӗҫне пурнӑҫа кӗртмешкӗн, вӑхӑтра кӗртмешкӗн. Паллах, тата дисциплининчен те. Тата ҫавӑнтан чӑвашсем яланах палӑрса тӑнӑ. Палӑрса тӑнӑ. И тӑраҫҫӗ те. Вот ҫакӑн пек Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ ҫынсене хатӗрлес енӗпе пирӗн республикӑра мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Ну, халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра маттур ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ шкулсенче, республикӑра та. Ҫав ачасене ӑнлантарас, арминче служить тӑвас тивӗҫлӗхне, хӑй арҫын тивӗҫлӗхне пурнӑҫа кӗртесси пирки нумай калаҫусем пыраҫҫӗ. Халь паянхи куна та ҫав уйӑхлӑх пирӗн патриотика уйӑхӗ те пӗр. Нумай шкул директорӗсем те, общественнӑй организацисем те, ветерансем те, ҫар комиссарӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗнле палӑртасшӑн? Вот пӗрлӗшлӗх ҫав япали паян курӑнать. Чӑнах ӗнтӗ тӗслӗхсем те нумай пирӗн ҫав ачасене ҫарта хӑй арҫын тивӗҫне памашкӑн та тата ҫар ҫынни пулас пирки те нумай калаҫусем пур, тӗслӗхӗсем те пур ӗнтӗ. Ачасем мӗнле йышӑнаҫҫӗ сире? Чӑн каласан, чӑнах калаҫма та интереслӗ пырсан ачасем пирӗн ҫине питӗ пӑхса итлесшӗн. Урокри пек мар, а вот вӗсене те питӗ паллӑ вӗт-ха. Вӗсене питӗ интереслӗ. Интереслӗ. Тата вот ҫар тумӗллӗ ҫын килсен татах та вӗсене темле чун пускатса Ҫав та паллӑ пур, чӑнах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та офицерсем ҫак уйӑхсенче килте лармаҫҫӗ те, чӑнах хӑйсен тивӗҫне, ветеран тивӗҫне ҫав та шкулсенче калаҫмалла ҫамрӑксемпе, ҫамрӑксене кирлӗ вӑл калаҫусем. Эпир хамӑр ҫав ҫар ҫинчен каламасассӑн пирӗншӗн кам калать? Ачисене кайран калама та пултарать, вот пирӗн ҫамрӑксем япӑх тесе. Пирӗн ҫамрӑксем питӗ маттур. Анчах та эпир каламасан... Вӗсемпе ӗҫлемелле. Тата вӗсемпе ӗҫлемелле. Шкулта шкул директорӗсем, учительсем тоже ал-урисем ҫитмест. Эпир кунта ҫак тапхӑрта яланах ҫакна ҫак ӗҫсене туса пымалла. Геннадий Петрович, эсир тата вот ҫамрӑксене вӗсен пуласлӑхне ҫар ӗҫӗпе явӑҫтарма питӗ нумай ӗҫ тӑватӑр. Ҫапла ведь? Пур. Пур, ну, тӗслӗхрен каласшӑн мӗн, ҫав ҫак уйӑхлӑхра эпир малтан ӗнтӗ халь 2008 ҫулта калаҫса ҫӳретпӗр. Калаҫу вӑл ӗҫпе ҫирӗпленмелле. Ҫирӗпленмелле. Чӑнах та ӗнтӗ Ҫӗмӗрле районӗнче ҫав уйӑхлӑхра калаҫрӑмӑр та, айта кайса килетпӗр, ачасене кӑтартӑпӑр. Ун ҫине Мурашкин Владимир Алексеевич район пуҫлӑхӗччӗ. Вӑл та ман шухӑшсене ҫирӗплетрӗ те вара кайрӑмӑр та, чӑнах ӗнтӗ 20 ача илсе кайса, унтан иккӗшӗ Шупашкарта Сызране вертолетчик пулмашкӑн. Сызраньте халь те ӗнтӗ лайӑх, халь аталанса каять кӑҫал иртнӗ ҫул хыҫҫӑн. И тӗслӗх лайӑх пур ӗнтӗ ҫав пирӗн ҫума 61-мӗш шкултан икӗ ача ҫип-ҫинче вӗренме ирӗк мӗнле калас килӗшрӗҫ. Вара паянхи куна ӗнтӗ октябрь уйӑхӗнче пирӗн Леша Васильев ҫав шкултан, 61 шкултан халь лейтенант тумне тӑхӑнчӗ. Вертолетчик ӗнтӗ, ҫар вертолетчикӗ. Тата паллӑ япала вӑл 420 лейтенант хушшинче тӑваттӑшӗ хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ. Пирӗн ентешсем. Ҫапла-и? Пӗтӗм училищинчен тӑваттӑн. Ҫавсен хушшинче чӑваш ачи Леша Васильевич ҫавӑн пек питӗ савӑнтарчӗ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ. Пирӗншӗн вӑл чӑваш, чӑваш, чӑваш ятне яманшӑн питӗ паллӑ. Халь ӗнтӗ вӑл Арменине мӗнле калас? Ҫар базине? Ҫар базине ҫавӑнта служить тума тивӗҫлӗ пулчӗ. Халь тата тепӗр япала кӑҫал ҫавна кура ӗнтӗ тата ҫичӗ ача кӗчӗҫ пирӗн пӗрремӗш сентябрьте. Присягӑна мана чӗнсе янӑ, пырса эпӗсене саламларӑм. Халь вӗсем паянхи куна каникулта хӑйӗн шкулӗсенче ҫӳреҫҫӗ. Вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ халь ҫиччӗ ача вырӑнне 14 пулмалла. Кашни ҫул ҫав мӗнле калас шутне эпир ӳстермелле. Тата паллӑ тӑвасшӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти вуннӑмӗш шкултан директорӗ те унта ӗнтӗ питӗ маттур ҫын хӑй тӑрӑшать. Пӗр класран ултӑ ача паянхи куна хатӗр кӗмешкӗн унса пырса курӗҫ 11-мӗш класс пӗтерсессӗн каясшӑн. Вӗсене пирӗн пулӑшмалла, тытса тӑмалла. Вот апрель кунӗнче тата кӑҫал камӑн каяс килет училищӗна. Унта мӗнле калас, кругозор тепӗр. Тавракурӑм. Та, тавракурӑм. Ачасен енчен те вӗсем вертолетҫӑ пулмасассӑн та хӑйсен тавракурӑмшӑн вӑл кураҫҫӗ казармӑра мелле, аэродром мелле, вертолетчик мелле. Чӑн вертолетчик ҫын кам вӑл? Мӗнле пирӗн вертолетсем? Ҫавна ҫар ӗҫне курса хаклама вӗренеҫҫӗ тата, тата, килсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем унта вырӑнта тренажерсем ҫинче виҫсе пӑхаҫҫӗ те тавра курӑмлӑх ачисен ӳсет, ӳсет, вӑл пирӗншӗн паллӑ. Геннадий Петрович, пирӗн ведь ҫар ҫыннисем, чӑвашран тухнӑ ҫар ҫынсем ӑҫта кӑна паян службӑра тӑмаҫҫӗ. Калӑпӑр, вот иртнӗ ӗмӗрте 80-мӗш ҫулсенче, калӑпӑр, Афганистанта хӑйсем паттӑрлӑхӗпе палӑрнӑ. Пирӗн миҫе ҫын, калӑпӑр, вот ҫавӑнта хутшӑннӑ ҫавӑнти вӑрҫа? Ҫар комиссарӗ каланӑ тӑрӑх, 5800 ҫын яхӑн. Паянхи куна сыввисем, тасисем пурӑнаҫҫӗ 3800 яхӑн. Тепӗр енчен каласшӑн, пирӗн ҫак пӗчӗк республика питӗ паллӑ Раҫҫей шайӗнче, мӗншӗн тесен пирӗн мӗнле калама юрать, ҫар ҫыннисем, летчиксем питӗ нумай. Пирӗн виҫӗ космонавт. Виҫӗ космонавт, ун пек регион. Пирӗн Чӑвашран тухнисем. Чӑвашран тухнисем. А ҫар ҫыннисен калӑпӑр вӗт-ха вертолетчиксем, летчиксем мӗн чухлӗ? Мӗн чухлӗ? Икҫӗр ҫын яхӑн летчиксем. Вертолетчиксем пирӗн иккӗн, ҫапла Иккӗн, иккӗн. Раҫҫей Герой ятне илнисем. Пӗри вӑл пирӗн Гаврилов, Гаврилов генерал. Да, генерал. А, тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен тухнӑ тепӗр паттӑр чӑваш Константинов. Константинов Николай Федоровичпа та манран пӗр ҫул вӗренсе, пӗрле курсантсем пулӑшни хӑнана ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫамрӑк манран, ман пата час-часах пыратчӗ. Константинов Ленин те, Леонид Сергеевич, вӑл юнашар эскадрилинче пулса, халь ӗнтӗ пӗлетпӗр, ентешсем тесе ман пата яланах чупса пыратчӗ. Хутшӑннӑ, калаҫнӑ. Хутшӑннӑ, калаҫнӑ. Эп инструкторпа пулнине, пулнӑ чухне кашни ентешне яланах кӗтсе илеттӗмччӗ. Геннадий Петрович, ҫак уяв умӗн, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн мӗн суннӑ пулӑттӑр, мӗн каланӑ пулӑттӑр пирӗн чӑваш халӑхне, ҫарта пулнӑ юлташсене? Эп мӗн чунран каласшӑн чӑваш ҫыннисене, чӑваш халӑхне, пограничниксене, артиллеристсене, связистсене, танкистсене, летчиксене, моряксене пурне те кам алӑра пистолет тытса, пӑшал тытса курнӑ, пӑшал тытса курнӑ, хӑйне хӑй туйӑмӗ вӗсен унӑн хулпуҫҫи хыҫӗнче хӑйне вот ҫав кам туйӑннӑ ҫӗршывшӑн паллӑ япалана пурне те уяв ячӗпе саламласшӑн, пӗр-пӗрне ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, пӗр-пӗринпе пӗрле пурӑнса, савӑнса, ҫӗршыв пирки нихҫан манса каймалла мар ан пул тесе ҫав ҫӗршыва Кирлӗ пулсан. Кирлӗ пулсан халь те тӑма хатӗр. Ҫамрӑккисем те, ваттисем те. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх питӗ маттур, питӗ ҫӗршыва юратакан халӑх. Тавтапуҫ. Сире те уяв ячӗпе, Геннадий Петрович. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен. Чипер юлӑр.